Berikut kami tampilkan pemerasan sayur kangkung dan jeruk nipis menggunakan mesin peras kelapa dan buah Presco sehingga kita bisa mendapatkan wawasan dari proses ini. Video ini mungkin dapat menjadi inspirasi dan ide bisnis bagi para viewers. Hasilnya mungkin tidak seperti yang diharapkan, tapi mesin ini bisa dikombinasikan dengan mesin lain untuk mendapatkan hasil yang lebih baik. Semoga video ini bermanfaat untuk meningkatkan produktivitas usaha Anda.
Tunggu video kami berikutnya tentang mesin-mesin, fungsi, dan kemampuannya.